друзья, вот уже несколько лет, как администрация муниципального района Хунзахский район по доброй традиции отмечает замечательный праздник — День работников сельского хозяйства и перерабатывающей промышленности. Это праздник тружеников полей и ферм, руководителей и специалистов сельскохозяйственных предприятий, фермерских хозяйств, аграриев, сельской интеллигенции, работников пищевой и перерабатывающей сферы. Слово для поздравления предоставляется главе муниципального района Хунзахский район Нурмагомеду Максудгаджиевичу Задиеву. Ассаламу алейкум, добрый день, уважаемые коллеги, друзья. Хочу всех поздравить с этим праздником, Днём сельскохозяйственного работника, День работника сельского хозяйства и перерабатывающей промышленности. Ничего страшного, что мы его отмечаем через неделю по обстоятельствам, не зависящим от нас. Но я думаю, что этот праздник должен быть не один день, этот праздник должен быть каждый день в году. Почему? Потому что без сельского хозяйства нам не выжить. Все понимают, как тяжело работникам сельского хозяйства. И зимой, и летом, и в зной, и в дождь работают эти люди. И вы кормите нас, несмотря на пандемию, несмотря на все тяготы жизни, всё зависит от вас. Хочу от всей души поздравить вас с этим праздником, пожелать всем удачи, здоровья и успехов. Думаю, что эти праздники мы будем проводить часто и более расширенно. С праздником всех! Этот день мы посвящаем всем, кто трудится на земле, кто пашет, кто сеет и взращивает хлеб. Своим хозяйским отношением к земле, ответственностью, высоким мастерством вы создаёте достойные условия для развития агропромышленного комплекса, а результаты труда находят место на столах наших жителей. Слово для поздравления предоставляется управляющему отделением Пенсионного фонда Российской Федерации по Республике Дагестан Магомеду Исаевичу Исаеву. Ассаламу алейкум, дорогие хунзахцы, животноводы. Мне очень приятно те традиции, которые наши предки заложили крепкую основу. Сегодня хунзахский жамаат, жители Хунзахского района, труженики сельского хозяйства района его поддерживают и каждым днём идут вперёд, имея огромные успехи. Наша заслуга, что Хунзахского района, когда другие районы грабили, пилили, даже шутку говорили, кто-то рога держит, кто-то хвост держит, и начали пополам пилить корову, сараи разбирали в Хунзахском районе. Мы его сохранили, это 24 колхоза, совхоза, это была прямая бытность, и я думаю, что они остались и наращиваются сегодня, плотно развиваются и фермерские хозяйства, садоводство. Я хочу пожелать вам, в первую очередь, это, конечно, крепкое здоровье для людей, которые работают на земле. Это очень важно. И сегодня государство немало поддержки оказывает сельскому хозяйству, чтобы вы могли и воспользоваться этими грантами, помощью государства, чтобы вы могли правильно выстраивать сельское хозяйство. А главе района и всем тем людям, которые сегодня за долгие годы, я давно, на самом деле, не бывал здесь, то, что пригласили, вам огромное спасибо, вам удачи, успехов в труде. Сельское хозяйство — это тот отрасль, который, в самом деле, от него богаче не становишься, но стабильность государства, стабильность района, стабильность жителей района основной зависит от работников сельского хозяйства. С праздником ещё раз! предоставляется депутату Народного собрания Республики Дагестан Хучбару Загидовичу Хучбарову. Салам алейкум, добрый день. Я поздравляю всех работников сельского хозяйства с вашим праздником. Благодарю вас за ту работу, которую вы делаете на земле. Если б не ваш труд, то на наших столах сегодня не было бы всё, что у нас есть. Благодарю вас ещё раз с праздником. Баркалла. Ассаламу алейкум. Всем приятного отдыха, хорошего настроения. Хунзахский район заинтересован в том, чтобы сельское хозяйство развивалось и стало прибыльной отраслью. У нас в отрасли народного хозяйства заняты 117 сельхозпредприятий, 34 коллективных фермерских хозяйства и 7650 личных подсобных хозяйств, которые в основном специализируются на производстве зерна, овощей, мяса, молока и шерсти. Слово для поздравления и для предоставления информации о состоянии АПК предоставляется начальнику отдела сельского хозяйства Магомеду Гаджиевичу Алиеву. Ассаламу алейкум, хӀурматиял жамагӀат. Жакъа нилъ данделъун руго нилъерго гӀадат хвезабичӀого, нилъерго лъикӀаб гӀадат нилъеда батараб буго кидаго, нилъ ихтал данчӀола гьаниб дин чабанайин абун праздник отмечать гьабизе жакъа. Нилъеда лъала киназего ихтал унтул магӀна гӀиллалъун нилъеда кӀвечӀо гьабизе. Жакъа гӀадамаз цӀехарамалъ абулев вуго, хаслихъего гьабун лъикӀ бугила, гьадин заманги бугила, гъутӀуда тӀамах бугеб, гӀодоца бакӀ руччинлъараб, гӀи кьарие мех бугила, гьадин мехалъго гьабин абулев киназул цӀехараз. Жакъа къо жани абунани, цебе кидаго начальник управления вукӀа, начальник отдела, кидаго гьабулаан нилъер цебе араб соналъул хӀасил гьезул бицун. Жакъа дие гӀемер заман кквезе бокьинчӀо нужер, ну, гьесинаб къокъ гьабуниги бугеб ахӀвал-хӀал бицин бокьун буго районалъул росдал магӀишаталъул. Гъоркьисал данде ккун босани, нилъер показателал, конечно, гӀодоре ккун вуго, нужеда лъала нилъер Хунзахъ Хизроевасул цӀаралде колхозалде ситуация. Нилъеда гьоркьосан налоговый учёталде, Кизилюрталде ун буго цоги бищун нилъер кӀудиязул цояб хозяйство, Дудара Алиевич, гьанже СПК батӀа ячӀин гьабулеб. Ну, тир сверун чӀарма будунги вачӀина, Кизилюрталде, Хасавюрталде щун нахъе, Хунзахъги ккола, Аллагьас хъван батани. БитӀилин, судал лъугӀун цо чи ккун, ракь кибениги гьунечӀо нилъер Магомед Исаевич абухъе, 24 хозяйство жеги ракь киназул хадуб буго. Дие бокьун буго абизе, жакъа лъикӀабги буго нилъер росдал магӀишаталъ кколеб жо, гъоркьан нехеде байбихьани, гӀисинал хозяйствоби цере ругел чӀечӀел лъаларун рукӀарал, жакъа жаниб ккарал лъикӀал хӀалтӀул чагӀаздалъун уже бихьулеб хӀалтӀи ине буго. Дие бокьун буго абизе, МУП Харахинский, Шейхов Шамил, кидани бекьичӀеб 100-ялда бахараб гектар бекьулеб буго Шамилица жакъа. СПК Мочохский, гьанже лъагӀан гьоркьорицин рачӀун вугинчӀо, гьабсагӀат ккарав Гаджимагомедов Шамилица гьениб хӀалтӀи гьабулеб буго. Гьединго нилъер ракӀалдаса гьанив гьанир по зонам босани, киса-кибеги, вот Хасавюртовская зона, НурмухӀаммад, БуцӀринский СПК, гьабсагӀаталда жаниб кӀудиял расходалги гьарун НурмухӀаммадица Кочубеевский зоналда бахъулеб буго артезианская скважина. Гъобасан Дибирица, Батир Гаджиев Дибирица гьабулеб хӀалтӀи «Новая жизньалда». ЦӀияв ккарав руководитель нилъер вуго СПК Тлайлухский Мухтаров ХӀусен, цеве вукӀарав ГӀамирица лъикӀ гьабулеван хӀалтӀи, ну, ХӀусеница жинца дагьабги лъикӀ гьабулин абулев ХӀусенца. Гьедин буго нилъер, диц кинал рехсечӀун гӀайиб гьабугин оца, ну, гӀисинал хозяйствозул. Киназго мисал босизе бегьулеб хӀалтӀулев нилъер жакъа СПК Гацаловский, Абузица ахираб заманалъ цӀакъ цӀикӀкӀун гьезабуна гӀи, оплеменить гьабуна хозяйство, бищун гӀемераб бекьараб бакӀ букӀуна Абузил. СПК «Знатные люди», Зияуддин Магомедов, Зияуддинги буго образцовый хозяйство, киналго всероссийский выставкалда гӀахьаллъиялъул Зияуддинца бекьула, гӀи гӀезабулеб буго, цӀиял фермаби ралел Зияуддинца. Гьединго ГӀабдуллагьие абизе бокьилан СПК «Энгельса», кин мани цо дагьаб кӀвар кьезе ккелин ГӀабдуллагьил, цо чӀегӀер боцӀи далъун буго, ахираб заманалъ дагьаб бекьулеб бакӀ далъун буго. Гьединго СПК «Красный партизан», ГӀадигатула Лачимилай. ГӀадигатулаги стабильно жиндирго хозяйство цӀунарав чи, ахираб заманалъ вукӀинчӀо гӀи замана ГӀадигатулаца, боцӀиги кидав племенное хозяйство букӀана ГӀадигатулайл. Бокьун буго гьанир рехсезе нилъер племенное хозяйство по овцеводству, частный, СПК «ГӀабдукъадир», СПК «Стелла», СПК «Акаро», СПК «ХаштӀа». КӀочон тунаци бола щукӀани гӀайба бугеб гьанже нилъер. Дица абулеб жоялъул магӀна буго гьаб, росдал магӀишат кин ман бихьизабулеб гьаб балагьараб мехалъ ккарав чиясда бараб букӀинаб хӀалтӀиялъул иш. ЦӀияв чи вачӀараб мехалъ цӀияв чияс бихьизабулеб хӀалтӀизе кколеб буго. Жиндихъ бажаруларев чи жиндир заманалъ нахъе ан лъикӀ букӀуна гьаниса. Нилъер цо чи хӀалтӀичӀогойин, кӀиго чи хӀалтӀичӀогойин хундерил росдал магӀишат чӀун хутӀиларо. Росдал магӀишатал гӀурал рунил киналго росдал магӀишат гуреб тӀуяб производствоги гьечӀо кинниги. Дие бокьун буго жакъа баркала кьезе нилъер глава Задиев НурмухӀаммад Масуд-Гаджиевичасе. Кидани букӀинчӀо жакъа гьал подарокал, гӀицӀаб грамота кьун гурони, гӀемер кӀудияб бербалай буго росдал магӀишаталде, жиндаса бачӀараб кумек гьабулеб буго НурмухӀаммадица. Бихьулеб буго нижеда баркала кӀудияб. Управлениялъул хӀалтӀухъаби, отдел кинниги гьечӀан гӀадамал руго гӀемер нижер бокьараб направлениялда специалистал рун, нижер бокьараб полностью комплектованный отдел буго управление сельского хозяйства, ну, отдел сельского хозяйства МКУ. Дие бокьун буго киназда жакъа баркизе, баркизе. Яхъабазда, боцӀухъабазда, хъурухъабазда, ахихъабазда, комбайнеразда, киназда баркизе бокьун буго. Вас нужги, нужер рокьул киналго сахлъиялда таги, нужер хур цӀураб бачӀаги кидаго, гуре сахлъиялда таги нуж кинал. Щобалги мугӀрулги щущан тӀагӀина, черхалъе дир гӀадан гӀазаб щванани. Щобалги мугӀрулги щущан тӀагӀина. Цеги ругел гьудул гӀодул чӀасдо, дир ракӀалъ щурулел свасал рагӀизе. Щахамун вахъулев нахъвала гьесо, цоги рухаб баги дунъя вагьизе. Цеги ругел гьудул гӀодул чӀасдо, дир ракӀалъ щурулел свасал рагӀизе. Щахамун вахъулев нахъвала гьесо, цоги рухаб баги дунъя вагьизе. РакӀалда щиб бугеб ракӀалъул гьудул, дидани рекӀелъа мун вахъуларо. КӀалалъ щиб бицунеб бугеб хазина, дир кӀалалъе даим дур цӀар ахӀула. КӀалалъ щиб бицунеб бугеб хазина, дир кӀалалъе даим дур цӀар ахӀула. Цеги ругел гьудул гӀодул чӀасдо, дир ракӀалъ щурулел свасал рагӀизе. Щахамун вахъулев нахъвала гьесо, цоги рухаб баги дунъя вагьизе. Цеги ругел гьудул гӀодул чӀасдо, дир ракӀалъ щурулел свасал рагӀизе. Щахамун вахъулев нахъвала гьесо, цоги рухаб баги дунъя вагьизе. РакӀалдаса мурад дирги тӀубачӀо, дурги тӀубайгеги дир тӀубаниги. ТӀубан мурадалде дунги яхичӀо, мунги вахунгеги дун яханиги. ТӀубан мурадалде дунги яхичӀо, мунги вахунгеги дун яханиги. Цеги ругел гьудул гӀодул чӀасдо, дир ракӀалъ щурулел свасал рагӀизе. Щахамун вахъулев нахъвала гьесо, цоги рухаб баги дунъя вагьизе. Цеги ругел гьудул гӀодул чӀасдо, дир ракӀалъ щурулел свасал рагӀизе. Щахамун вахъулев нахъвала гьесо, цоги рухаб баги дунъя вагьизе. Спасибо. За последние 2 года, несмотря на нагрузку на отрасль в связи с пандемией, в сельском хозяйстве создаются новые производства, осваиваются передовые технологии и закупается техника. Во многом это достигается благодаря государственной поддержке сельского хозяйства. Слово предоставляется начальнику Республиканского ветеринарного управления Карачу Магомедовичу Амирханову. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматияб президиум, росдал магӀишаталъул хӀалтӀухъаби, тӀаде ахӀарал гьалбал. Дица дирго рахъалдасанги республикаялъул ветеринарияб комитеталъул руководствоялъул рахъалдасанги ракӀ-ракӀалъ баркула нужеда жакъасеб рохалилаб праздник, День работника сельского хозяйства и перерабатывающей промышленности. Нилъер район кидаго аграрный секторалда кутакалда цебе тӀураб район букӀана. Жакъаги Россиялъулги республикаялъулги хӀурматалъул хъоршода нилъеда рихьула гьениб хӀалтӀулел рукӀарал нух малъулелги, гӀухьбиги, Рикьарухъеги, механизаторалги, жакъа къоялда жаниги гьез гьабулеб букӀараб хӀалтӀи Хунзахъ районалда хун гьечӀо. Гьелъие хӀужалъун ккола жакъа нилъеца отмечать гьабулебги гьаб праздник. Дие цоги нухалъ бокьун буго нужеда баркизе, нужги цере ккун, гьанир рачӀине щвечӀездаги, жакъасеб гьаб рохалилаб праздник гьаризе нужее чорхол сахлъи, рохел, аваданлъи, гьабулебщинаб битӀаги, Аллагьасул баракатги лъеги нужеда. Бикьедихъе цо мегӀер, цо гӀиял рехе. Дихъ гьаб чилъги ватулин цо-цо багьадур. Ималъе гӀиязул мацӀализаве дун, вехь гурищ вукӀарав дир кӀуда эмен. Ималъе гӀиязул мацӀализаве дун, вехь гурищ вукӀарав дир кӀуда эмен. Ибаче квер гъудаман хвай диргун къотӀи. ИватӀаналъи бегӀин ахӀулеб бугеб. Ва чекъецалъе чи бухьенилъей бох, хаслихъе рикӀкӀунин гӀухьбуца кьагӀари. Ва чекъецалъе чи бухьенилъей бох, хаслихъе рикӀкӀунин гӀухьбуца кьагӀари. Слово для поздравления предоставляется председателю СПК «Знатные люди» Зияуддину Шигабудиновичу Магомедову. Ассаламу алейкум, хириял яцал-вацал. Баркала дица нужеда рагӀи вачӀа. Баркала дица нужеда жакъасеб нилъер гьаб тружениказул къо. Батаги абун нилъее киназего баракат бугеб, нилъее пайдаяб, гьадинан киназего данделъизе, нилъеца кӀодо гьаризе, сахлъи гьатӀаги, гьабураб жаниб билълъаги. ГӀурул руго гӀодулел, гӀурал руго битӀрасул, Дагъистан туркив арав Лемалав ХӀажимурад. ГӀурул руго гӀодулел, гӀурал руго битӀрасул, Дагъистан туркив арав Лемалав ХӀажимурад. РухӀулел руго цӀобутун тушбабаца гьаросаби, мун гьелгуни чи рехарав, рекъонищ багьадурав. РухӀулел руго цӀобутун тушбабаца росаби, мун гьелгуни чи рехарав, рекъонищ багьадурав. Къадруяв имамасда аскӀо гьечӀо мун жакъа, гурхъул чени капурзабахъ кинан хвечӀев мун най. МугӀрузда гӀайиб буго, гӀурал ццида хун руго, дуе нагӀана кьолел кьурул свераби руго. Гьаругъанадасан кидалго чӀорто бахун гьалеб гьечӀо, чӀвалел руго дур вацал, хвалел руго дур яцал. гьесда, дуда кӀочонищ тараб, кӀуйдулаб нилъер ритӀалъи, биялъ рогьо чуризе чучӀолой ХӀажимурад. Дуда кӀочонищ тараб, кӀуйдулаб нилъер ритӀалъи, биялъ рогьо чуризе чучӀолой ХӀажимурад. Черхалда гьоцӀодай жубараб дуди, гӀадамал рихарай духъулайги. Черхалда гьоцӀодай жубараб дуди, гӀадамал рихарай духъулайги.